jotto no khulumbai tha hukumu tibini bisingti sungtini oro mongya mayung par oro mayung bo tongo jong a mayung no phunukna thaya oro Gumati khachuk part 2 shooting khlaina phaimani engkai chino shooting no tini tongo jong mo film ni update jong riwui thanai tisabrum murum ani logi bo tongo tabu Meghalaya ni phaijak bini bo chini borok no debroma no bini bumung engkai hiron debroma bo Meghalaya tongo bini Meghalaya no bini 3-star hotel tongo bo chini mo shooting artist side hero ungna bagai bo khaika engkai tabu bini bisingtui no bono bo bini bukhao chaitok ma tongma bagai boro sapaika bono sakon jeleke hambai chini dara na samne bagai engkai chin dara ano riman bagi ang bo khai borok bai malai to amre malai kha ang bo jeleke ban khatong thukka o Gumati khachuk part 2 ni shooting khaina nei bo kobongma ei te ani bo khawma sma tong bagai ang khai malai thika bo bai te obo hakina chungbo samte ba abo khawna bagai te lukurang konya mo chungo sino shooting khaina pai mane pore rogo brok te sino sapu khaina bagai sino hambai engkai kokborok toke tabo rang puisa banango jong rang sobailai khailai tongo phiaba buini do phana hai hindi rong hai chini benefit krino rok jotto jongno comment kaham bai chubanan bagai jong tam khaijai jong tebo agogai thangman abon bagai ang jotto no khulumung yapare ani kok korono mathaka